Goyang kapal. Kena, mantap, kena dia, kena bempernya belakangnya guys, bemper belakangnya kena. Wih, sobek, terpal sobek, sobek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Satria Lombok. Apa kabar hari ini? Semoga kabar kalian semua sehat walafiat, tidak kurang satu apapun. Ya, kali ini kita akan melihat proses bongkar dari KM Mutiara Timur 1. Kita akan menyaksikan proses keluarnya truk Pulau Jawa yang mampir ke Pulau Lombok. Ini pertama atau truk pertama yang keluar dari KM Mutiara. Nantikan truk besar berikutnya menunggu karena lagi pesan yang kumpul di Bagus Arta. Selamat jalan, hati-hati di jalan waktu.
Everybody put your woman mix. Everybody put your woman mix. Kasih jempol Mas Bro. Ngeri Mas Bro, peleknya Mas. Tronton peleknya Mas. Truk termahal di dunia, peleknya aja Mas.
juga yang tidak bosan. Kita jaga. Nonton lagi guys. Wih, nanjak ngeri. Nanjak mas bro. Nanjak. Nanjak pray. Sampai mundur truknya. Kapal. Bos. Wajib deh. Viral guys. Nanjak guys.
Bayang apa lah. Remote juga penumpang di atas. Ada kakek yang akan keluar guys, tapi sayangnya terhalang sama lohan di barat. Kita lihat si kakek. Berhasil. Empunya Mercedes-Benz. Sakit juga. Terekam dari ini. Cek dulu. Es kan nih. Sekarang tekan. Es kan tersedang. Oh. Ya ya, truk kecil. Truk sedang. Nanti mudahan ada truk. Tekan TB. Truk besar. Ah, TS truk sedang. dia apa ya? Sebutnya. Iya sebutan. TK truk kecil. Pak, biasa aja. Heeh. Dawan balik lah emang kode. Besok Ada masjid. Ada layak ada sampai nanti ya milu lakukan. Ada perempuan. lah kali Layak ya sedih nana. Sini itu doang nggak bahaya. Nasib kampret. Parah tertinggal. ayo. Jadi ini alias tuh. Banyak senjata bro. Jam berapa? Jadi gulam mendung nih. Truck lovers.
cuaca mendung, angin spoi-spoi. Ngeri truk box nih, cantik, gagah, elegan. Skava Gava Putra. Mari Mas Bro. Kena, mantap, kena dia, kena bumpernya belakangnya guys. Bumper belakangnya kena. Wih, sobek, terpal sobek, sobek. Terpalnya sobek sebagian, terpalnya sobek, terpal sobek. Wih, ngeri. Terpalnya sobek guys, di sebelah kiri belakang. Akan diperbaiki di sana dia terpalnya. Hujan guys, hujan. Kita review dari sebelah sana saja. Hujan, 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 hujan. Hujan. Kabur. Terpalnya diperbaiki guys. Diperbaiki terpal yang sobek tadi itu. Kapal mewah nih guys. Hujan guys.
Barat Timur 1 dibongkar.
global logistik. Go.